Manyĩthye, ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana President William Ruto aendee kũkũna kampeini na kũvanga ũndũ ũkanyuvwa ĩngĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2017, na nĩkyo kĩtumi ũendeeye na kũsyĩmana na ayũmbe ma Azimio. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kakomboni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta yĩendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ndongoi ĩĩ ĩngĩ nĩyaweta vai thĩna wĩvo magavana ma Ũkamba maithũkũma na silikalĩ ũla wĩvo kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maendeeo. Ndongoi ila syĩvikĩte itongoew'e kana syĩtongoew'e nĩ Gavana Mutula Kilonzo Junior na Seneta Daniel Manzo nĩmaweta ũsakũani wa mwaka wa 2027 no nginya Kalonzo okitye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo aendee na ũtũmbanĩsya ngewa ĩsu, na nĩngwĩthĩwa ngĩũnengelelya yo tũendeeyete. Tũendee nĩ kana ene nthĩ ma Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmamyenda silikalĩ ya Gavana Julius Makau Malombe kwambĩĩsya mĩlati ya maendeeo mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa maminista vamwe na maovisa anene ma mĩvea kĩvathũkany'o kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa. Maineenea sokonĩ wa Ngaaie ũmbanonĩ wa ene nthĩ na ũla wĩtongoew'e nĩ MCA wa Kyuso Mũnyoki Mwinzi nĩmaweta mena waũni wa kũthĩnĩkĩwa maũndũnĩ ma ũiiti, ũkui katĩ wa maũndũ angĩ ala meũmanyamasya. Lina Mũsangi no atũmbanĩsya ĩ ngewa. Ene nthĩ aa ma wodi ii moneena na kameme kaa kavindanĩ kala meĩkomanĩte sokonĩ wa Ngaaie kĩthitonĩ kya kũneenanĩsya maendeeo nĩmaweta kana mĩradi ĩla mananengie ũito mũno nthĩnĩ wa ĩseso ĩvĩtu ya wosany'a wa maoni nĩ vamwe na mĩradi ya kĩw'ũ. Kĩw'ũ nĩkyo backbone ya kĩla kĩndũ. Methĩĩtwe na kĩo myaka mbingĩ, makwenda kĩw'ũ kĩkĩwe at least wĩthĩe kĩ close to their areas and their places. Ũkwĩthĩa ethĩa nĩ kĩlomita ta 3 ta 4 vena borehole kĩndũ kya mũthemba ũsu, nĩ kana wĩthĩe nĩma improve ũĩmi woo na ũĩthi wa indo. O vamwe na ũiiti mwaĩlu. Health facilities. Katika Kyuso ward, mavinda maingĩ ene nthĩ nĩmeũlalamĩkĩa ndawa, ũiiti ũkwĩthĩa wĩna mathĩna, mawaa meũkwata ndawa ila syaĩle. Nĩtũkũhope kana ũtongoi ũno wa Gavana Malombe ũna ũlikile, nĩtwĩsĩ kana nĩwĩthĩaa na priority ya katika agenda syake, no prioritize mũno sivitalĩ na health facilities syĩthĩe syĩ improved in our areas. O ta ũu nĩmaelesya kana ĩtina wa kũĩthw'a kĩthito kwa maminista o vamwe na maovisaa manene kaũntĩnĩ ii, mena wĩkwatyo kana ũthũkũmi nũkwambĩĩa mĩtũkĩ ĩla vatonyeka kwa kĩla maweta ta mena waũni wa maendeeo. Nĩtweteele ũthũkũmi kwa ĩvinda yasa kuma mwei wa 8, kĩla twakũnie kura, lakini wethĩa ve maũndũ matanamba kũharmonizewa ta ma CEO nĩndĩ maapishwe. Yu tũkũ expect ũthũkũmi wa ngavana nũkwambĩĩa wĩthĩe maũndũ ma masivitalĩ masisw'a. Kwa ngelekany'o, ta twĩ na sivitalĩ wa vandũ ta Kakunĩke. Sivitalĩ ũsu andũ nĩmaumaa vandũ ta Tii, na Tii yĩ vaasa mũno, ĩ kĩlomita mbee wa 20. MCA wa wodi ĩĩ, Mũnyoki Mwinzi, na ũla ĩtongoesye kĩkalo kĩĩ, nĩwamaĩkĩĩthasya ene nthĩ ma wodi ĩĩ ya Kyuso kana mĩradi ĩla manendekethisye nthĩnĩ wa wosani wa maoni kana public participation yu nĩkũikwambĩĩsya o mĩtũkĩ kwa kĩo makũlyo methwe na ũmĩĩsyo. Make sure kana project ila sinekiwe katika CIDP, nũndũ ndĩnaminũkĩlw'a kũseũvw'a. Ethĩa vethĩa ve kĩndũ kĩtialĩte tũkwatĩanĩsye namo, nĩ kana ĩkwĩsa kũtw'ĩka nĩyaũka mbungenĩ, wĩse kwĩthĩa nĩsyeekĩwa, kĩla project yonthe nĩya capture. Na ngũmanya mũno mũno mo meenda kũthũkũma ata, nũndũ mwĩao ũla wĩvo mũnene nĩ kana nĩmo mananyuvie na nĩmo naĩlĩte kũthũkũma kũlingana na wendi woo. Oyu twĩ silikalĩ ya county, yu ĩ induct, ĩna mawaziri, ĩna ma CEO, ĩna ngavana, ĩna ma MCA, na ĩna athũkũmi. Kwoou wĩa wa kaunti yu nĩwambĩĩe rasmi. Mavata monthe ala twaneenete na maũndũ ala ma arise makwenda kwĩkwa, yu kwambĩĩa oyu twĩ no maekwe vate vandũ vena thĩna. Kĩla kĩvo methĩe na ũmĩĩsyo nũndũ syĩndũ sya silikalĩ nasyo syendaa o kavola na mĩvango. Public participation ĩla ĩneekĩtwe ĩnaĩ ya kĩndũ kĩtawa CIDP. CIDP capture project sya myaka 5. Kwoou project ila syonthe sinaandĩkĩthisw'e vatonyeka ũkethĩa syĩ mbingĩ kũlingana na ũndũ sinaandĩkĩthisw'e, na ũkwĩsa kwĩthĩa sikekawa kũlingana na priority. Kĩla mwaka kũka capture project ila syĩna priority mwaka ũsu sikwĩkwa, mwaka ũsu ũngĩ sikwoswa ila ingĩ. Kwoou ndokesa kwĩthĩa ve project inenganiwe syũo katika CIDP, na ũkwĩthĩa sikekwa mwaka wa mwisho kũlingana na priority. Kwoou no kũtavya mwene nthĩ nethĩe na ũmĩĩsyo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Ngaaie, wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nthĩ ya Kenya nĩyakwatĩanĩa na nthĩ ila ingĩ kũlilikana matambya ala mosetwe kũkitana na ũwau wa kũng'athũka kana epilepsy. Kaunti ya Masaku, silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti yĩ mwamba na ngwatanĩo ya kũthĩnĩkĩa ũwau ũũ wa kũng'athũka ya Kawe nĩyatongoesya ũalan'yo wĩ mwanya wa kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau ũũ ũla wĩkũmbĩlĩte andũ milioni 50 nthĩ yonthe. Minista wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ, Doctor Daniel Uyumbia, nĩwakũlya ene nthĩ kũvikasya awau sivitalĩnĩ nĩ kana kũkwata ũiiti vandũ va kũmavitha mĩsyĩnĩ ala, kana vala nake Patrick Ngeshu, ũla nĩ ovisa mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya Kawe, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ sya kaunti kĩthitonĩ kya kũvikĩĩa awau ma kũng'athũka. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kĩla mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya wa kyumwa kya kelĩ kya mwei wa kelĩ kĩla mwaka nĩvethĩawa na kũtanĩa kana kũlilikana andũ ala me na ũwau wa kũng'athũka. Na ĩtambya yĩĩ nĩyatwaĩiw'e kauntinĩ ya Masaku, minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ Daniel Iyumbia aitetheanĩsya na ene nthĩ, vamwe na ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ikundi ya kũthĩnĩkĩa me na ũwau wa kũng'athũka vaa Kenya. Minista Daniel Iyumbia nĩwaelesya kana ũwau nũtonya kũiitwa woneka ve ĩvinda, na nĩwaĩlw'e ala makwamĩte mĩsyĩnĩ makaumĩlw'a kũkwata ũiiti na kũeka ũvithwa. Ũwau ũũ wa kũvalũka, mũng'athũko, nĩ ũwau ũtonya kũiitwa, na awau ala meũkwatĩkana katika mĩsyĩ yitũ nũseo makaetwe masivitalĩ nĩ kana makaiitwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na maietwe ĩvinda o yĩla ũwau ũsu wambĩĩa. Ũwau ũũ wamanyĩka tene nũiitĩkaa, lakini waekwa ĩlungu yĩasa na mũndũ avetanwa na masivitalĩ kana na jamii aiwa mĩsyĩnĩ, nũtonya ũthĩna kwa ĩvinda yĩasa. Ĩtambya ya kwĩthĩwa na mĩatĩanĩo nĩ kĩeleelo kya kũmalilikany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa na kũiita ala me na ũwau wa kũng'athũka, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ndawa ve ĩvinda na mainavikĩa na ũtilĩĩla ũiiti woo. Stigma is one of the biggest problem that we have regarding epilepsy. In Africa, we have about 80% treatment gap. That means out of 10 people, only two are able to access healthcare facilities. And that is why we are here to sensitize the people. We create awareness, we make sure that people are able to know about epilepsy and they're able to access quality treatment and consistency in terms of supply of anti-seizure medication. And we hope that we have done our best, and we hope that the county now will take over the little initiatives that we have started here. O ta ũu maithĩnĩkĩa ũwau kũkwata ndawa, Doctor Daniel Iyumbia nĩwaweta ĩngĩ kana ve vata makekala mawĩthyũlũlũkonĩ maseo na kũndũ kũla awau ma ũwau wa kũng'athũka matakwatwa nĩ thĩna kavindanĩ kala makwatĩka nĩ kũng'athũka. Ũndũ twĩ na ndawa, gavana nũhakikishĩa wananchi ma Masakũ kana kwĩ ndawa sya kũiita awau aa. Ũndũ ũmũnthĩ kĩokonĩ kĩĩ twĩtembea soko ũũ witũ wa Masakũ, tũililikany'a ananchi kana ũwau ũũ nũtonya kũiitwa, na ũwau ũũ wĩ na ndawa, na awau asu nĩmaĩle kũsũvĩwa, na nĩmaĩle kũtethw'a makekala kũndũ kũla kũte mwaki, kũndũ kũla kũte ngũka matonya kũvalũka, na kũndũ kũla kũte kĩw'ũ, kũndũ matonya ũlika kĩw'ũnĩ, na kũndũ kũla kũte syũma itonya kũmaũmĩsya ĩla mesa ũkwatwa nĩ ũwau ũũ. Ovisa mũnene wa Kawe Patrick Ngechu nĩwaendeea na kũelesya kana nĩwavikie na ũlikana na kaũntĩ ya Masakũ kũnengane maũtũĩka kwĩ atetheesya ma masivitalĩ, na ĩngĩ kũlika masukulunĩ kĩvathũkany'o kũmavundĩsya amanyĩw'a ĩũlũ wa kũthĩnĩkĩa awau ma ũwau ũũ wa kũng'athũka. We were here last week on the 6th and the 7th to train the healthcare workers and also the community healthcare workers. So we trained about 72 primary healthcare workers here in total, and we have been able to reach across, I think, four sub-counties of Machakos County Government. In addition to that, we have been able to do other interventions in Masinga, in Matuu. We have been able to do some schools and make sure that schools learn about epilepsy so that the kids are not stigmatizing the rest of the kids. Iyumbia emendaa ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ kũtũmĩa ĩvuso na kwosa mwanya kũtũmĩa ataalamu ala manengetwe wĩa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũthĩnĩkĩa ũwau wa kũng'athũka na kũmanenge wĩa kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana nĩmatethya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Na ala onthe me na ũwau ũũ nĩmeũkũlw'a moke sivitalĩ, nũndũ twĩ na ataalamu ala maandĩkĩtwe nĩ kaũntĩ ya Masakũ ala matonya kũiita ananchi maitũ. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya sub-kauntinĩ ya Kibwezi nĩmenda silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmanenga myanya ya mawĩa ta andũ ala angĩ, na o ta ũu kĩthito kwongelwa nzikayonĩ syamo kũkwata ũthũkũmi mũseo maovisinĩ kĩvathũkany'o ma silikalĩ na masivitalĩnĩ. Maineena matongoew'e nĩ ũmwe woo, Agnes Mũsembi, nĩmaweta kĩlungu kĩnini kya mawendekethyo ala manenganĩtwe kĩ katiba ka Kenya ka kũĩkĩĩthya nĩmeananw'a na andũ ala angĩ nĩkyo kyaĩlĩte kũthũkũmĩthw'a. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Chapter kya kana kya katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010 kĩnenganĩte mwolooto wa aki sya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya vaa nthĩ ya Kenya. Katĩ wa aki ii, ve ĩla ya kũnewa ndaĩa na kũnewa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kya mawĩa maovisinĩ monthe ma silikalĩ, na myako ya ngolova kũseũvw'a mũthemba ũtonya ũmetĩkĩlya kũlĩsa vate na mathĩna na kũkwata ũthũkũmi katĩ wa aki ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kwĩanana na andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kwĩanĩw'a kwa aki kwĩthĩĩtwe kwĩ kĩlĩso silikalĩnĩ ila nene vamwe na ila ya kaunti ya Makueni. Nĩ kana tũneene mũno mũno na silikalĩ witũ wa Makueni, nĩ kana tũtonye kũwakilishwa kĩla vandũ vonthe andũ wĩthĩaa maineena ũvoo wa ũtongoi wĩthĩe twĩ nthĩnĩ. Twĩ o nthĩnĩ kuma kũũ grassroot, lakini twooka county level tũyĩkw'o. Kwoou tũendee na kũkũlya mũno twĩthĩwe twĩ nthĩnĩ wa county ĩla yĩtwa na Asũngũ inclusion. Agnes Mũsembi, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa haki sya andũ aa sub-kauntinĩ ĩĩ ya Kibwezi, eweta kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kya mawĩa moo maovisinĩ kĩvathũkany'o ta yĩthĩĩtwe yĩ ndoto ya mũthenya mbee wa myaka 10 ĩtina wa katiba kaimbya ka Kenya kũvĩtũkĩthw'a na kwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a. Ĩũlũ wa mawĩa kana ĩũlũ wa ũandĩkana, twasisya nthĩnĩ wa kauntinĩ yitũ ya Makueni, ĩla 5% ĩnenganĩtwe, ithyĩ tũyaaĩsa ũvikĩa. O na twasisya o quarter, andũ ala me vu nĩ quarter tũivikĩĩte. Kwoou twĩkũlasya, twenda ũkũlya vatonyeka matukũ asu nĩ kana kaunti yitũ ya Makueni ĩtonya ũtũnenga myanya ya mawĩa nĩ kana twanĩĩsye 5%. Vala katiba kaa kanenganie mwolooto wa myako ĩla ĩkwakwa ya ngolova yĩ na maũthũkũmi ma silikalĩ kwakwa kwa nzĩa ĩtonyethya andũ aa kwambata na kũtheea vate mathĩna. Mwolooto ũla wakwatiwe mbau nĩ ũngĩ wa silikalĩ wa mwaka wa 2014 wa kĩĩ kũthũkũmĩthw'a kũvikĩa mũthyanĩ wa mwaka ũsu, ĩĩ yatialile kwĩtha yo ndoto. Ndoto ĩngĩ yĩtiala kwa andũ aa kũandĩkĩwa andũ ma kwalĩlya ithyomo kũndũ kĩvathũkany'o ta masivitalĩnĩ na maovisinĩ ma silikalĩ. Syĩndũ ila syĩ na thĩna kwitũ mũno mũno nĩ nthĩnĩ wa sivitalĩ, nũndũ maũndũ amwe nĩwĩthĩaa twathi kũingwa andũ ala mavĩndũaa ithyomo, kana ala metawa sign language interpreters, matonya kũtavany'a mũndũ ũla ũtew'aa na ũtaneenaa ũndũ ũnũkwenda. Na kwĩ syĩndũ ingĩ tũtendeaa nasyo nthĩnĩ waku ila syĩtawa braille sya andũ ala matonaa. Kwoou nthĩnĩ wa masivitalĩ nĩtwĩthĩaa na mathĩna asu, na nĩmo tũkwenda ũneenea nĩ kana tũsisye kĩla mũndũ kana nũkwĩthĩa e mwĩanĩe ta andũ ala angĩ. Vala siko sya andũ aa kũthamaw'a kĩmĩvaĩ syĩthĩĩtwe nosyo syĩ ĩũlũ kumana namo kwĩthĩwa me mamutha me mwanya kũkwata aki kotinĩ, nakw'o kwĩthĩĩtwe kwĩ na mathĩna kauta. Agnes aikũlya makundi kĩvathũkany'o ma kũtetea aki sya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kwĩkĩa kĩthito mbeange kũkitĩa aki syoo. Ũvoo wa mĩvaĩle ĩla yĩthĩawa yĩ kũũ, kana mĩthĩnanĩlye ya andũ. Nĩtũendee kũneena nĩ kana ithyĩ alemavu wĩse kwĩthĩa nĩyathela. Kĩtumi nũndũ andũ ala twonaa thĩna mũno na andũ ala twĩ na ũlemavu, na mũno mũno aka na syĩlĩtu ala syĩthĩawa na ũlemavu, nũndũ andũ aingĩ matũmĩaa ũlemavu ũla witũ, na nĩw'o matũtũmĩaa nĩ kana matũtũmĩe naĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Minista wa malelũ na ũkui Kipchumba Murkomen nĩwaumya mwamũlo kwĩ bodi imbya ya madirekta ma kĩsukĩo kya Mombasa, Kenya Ports Authority, kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩka mũũngamĩi mũnene wa kĩsukĩo kĩu tũivikĩĩa mwainĩ wa kana mwakanĩ ũũ. Murkomen, na ũla waneena kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa bodi ĩĩ ya imbya, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ bodi ĩsu ndĩkethĩwe na siasa nthĩnĩ wa ĩseso yĩu. Mũũngamĩi ũsu akeethĩwa ayosa mwanya wa Ambassador John Mwangemi, na ũla ĩvinda yake ya kũthũkũma vo ĩvikie mũthya. Bodi ĩĩ imbya yĩũngamĩtwe nĩ ũla waĩ mũyũmbe wa Kinango, Benjamin Tayari. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Unless it is illegal. Minista ũũ wa malelũ na ũkui Kipchumba Murkomen nũkũweta kana ĩseso yĩĩ ya kũnyuva mũũngamĩi mũnene wa port nĩyũvikĩĩe kũtwaĩswa kwa umĩlu na wĩthĩanu, vala wamenda board ĩĩ kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyatwaĩswa kwa nzĩa yaĩlĩte. Kyelelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana port nĩyatwaĩswa na mbee. Mr. Chair, in another one week, you should have gelled together, understood what's going on within the port or the various ports, you know, okay, on the authority itself. And again, you will have known each other. You will have also constituted your committees. In another one week, you should start the one or so weeks, you continue the process from where your previous board left it. And so I have no doubt in my mind that before 1st of April, we will have a new MD. And we have already discussed with the outgoing MD about a transition process. We get the other person, the new MD, the outgoing MD will help that person make sure that the transition is smooth, you know, until we have the next MD in office. Nĩwaweta kana silikalĩ yĩna kyelelo kya kwaĩlya port ya Mombasa na ĩla ya Lamu nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmongela ũkwati ũla wetawe nĩ port ii nĩ kana kũvingũa nzĩa sya ũtandĩthya kwĩ ene nthĩ, kũĩkĩĩthya kana port ii nĩsyeethĩwa nesyo nene ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Katika port hii tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba hii port imeongeza ile pesa tunapata, mapato yenye tunapata kutoka hii board, kwa sababu tuko na uwezo ya kupitia uwekezaji, haswa kuungana na watu wawekezaji wa kibinafsi, kupitia ile mpango tunasema PPP, Private Public Partnership. Tunaweza kuwaleta wanabiashara wengine wengi wa kuweza kutusaidia kujenga poti iweze ikapanuka, ipanuliwe. Bandari yetu ya Mombasa iweze, na bandari zote zingine kama Lamu, hata bandari ya Kisumu, tuweze tukapata nafasi ya kuhakikisha kwamba sisi ndio wale wanabiashara wengi wanaotoka nchi jirani watakuwa wanatuona kwamba sisi ni bandari ambayo ni bora zaidi kwa biashara, na hiyo itasaidia uchumi ya taifa letu. Mũũngamĩi mũnene wa port ĩĩ na ũla ũkwĩthĩwa aithũmũĩa wĩa, Ambassador John Mwangemi, nĩwaweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlye ũthũkũmi wa port. The management is ready to work, okay? And we have a strategic plan. We just renewed it, okay, because we have run the course of the last strategic plan. So they have come at the midst of where we are at the tail end of this strategic plan. Our intention is to call up a retreat with the board so that we take them through what we have planned and discuss and agree on the actionable steps as we go forward. I think in terms of the business environment, you talked about the competition landscape. It's something important to note that although we are the biggest port in this region and number two across the whole of this African coastline, there is going to be competition as is expected. We don't fear competition, CS, so because anybody who has been in business understands competition makes you get better. So we are ready for the competition. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwaweta kana mweinĩ wa katatũ nĩmakambĩĩsya kũseũvya lelũ wa Lungalunga kũka ngalĩko sya Likoni. Kyelelo kĩnene nĩ kwaĩlya ũtandĩthya, vala ĩngĩ waweta kana mweinĩ ũũ ũte mũthelu lelũ wa kuma ngalĩko sya Miritini nginya Jomvu nũvikĩĩa kũseũvw'a, vala ũkũweta kana ngusanĩsyo ila inaĩ vo sya ene nthĩ kũlea kũtũngĩwa ngalama nĩinathelile. Barabara ya Lungalunga hadi Likoni, ama Likoni hadi Lungalunga. Yeah? Fedha zake ziko tayari. Tunamalizia tu kitu kidogo. Tarehe 25 mwezi huu tutakuja kuanzisha barabara ya Miritini mpaka kwa Jomvu. Mnajua kwamba shida yake ilikuwa ni wale ambao tuna compensation ya wale walikuwa wanaishi karibu na barabara. Tulimaliza hiyo. Nĩwaweta kana ene nthĩ ala mathamĩtw'e isionĩ ingĩ kũnengane mwanya wa mũlati wa Dongo Kundu nĩmakũvikĩa kũtũngĩwa ngalama yoo, vala Murkomen ũkũweta kana mũlati ũũ wathela ũkavikĩa kwaĩlya ũkui kwa kĩlungu kĩnene na kũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika vaa kĩsũanĩ. Kavindanĩ kau nĩwamwenda mwene kĩvĩla ĩmbĩa wa bodi ĩĩ na ũla waĩ mũyumbe wa Kinango Benjamin Tayari kũthũkũma e mwamba na ene ianda onthe nĩ kana kwaĩlya na kũkĩlya poti ii. I will work hand in hand with the MD in making very important decisions so that we become not even a better port, but a world-class port. So those are the issues which we want to take head on. And in regard to the other ports, we will consult on the way forward on how we want to achieve and what we want to do. So once again, thank you very much, Waziri. I'm ready and tuko tayari kama tayari. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Angelina Musee yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114 9218 37, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya NEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750 264 044 kana 0722 7993 88. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Mũnene wa athũkũmi vomanĩ ya mũsumbĩ na ĩngĩ ũla nowe mũnene wa ũthũkũmi silikalĩnĩ Felix Koskei nĩwathingĩlĩĩla no nginya mũvea wa kũthũima waĩlu wa ũnyaĩĩkya wa tenda wa Public Procurement Regulatory Authority, PPRA, ũkase nati ũthũkũminĩ wayo kĩthitonĩ kya kũkitana na ũlũsani nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa kandalasi kĩvathũkany'o silikalĩnĩ nene na ila sya kaunti. Koskei nĩwaweta mũvea ũũ nĩwaĩle kũĩkĩĩthya kana maovisi kĩla kaunti ma kũthũima waĩlu wa kandalasi mbee wa itanamba kũnenganwe ũndũ ũmwe na maovisa kũvundĩw'a ũndũ wa kũkunĩkĩla waĩlu wa kandalasi isu. Benjamin Mwaka na mwandĩki witũ wa maũvoo. Silikalĩ yĩ na ĩvango ya kũsiĩĩa mbũthi sya ũlũsani ũthũkũminĩ wa mĩlati yake, na mũno mũno nthĩnĩ wa viasala wa kandalasi sya silikalĩ. Mũnene wa athũkũmi vomanĩ ya mũsumbĩ Felix Koskei nĩwaweta no nginya mũvĩa wa kũlũnga ũtheu wa viasala wa kandalasi, yaani Public Procurement Regulatory Authority, ũkase nati nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo no kana kũtetheesya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthũkũmĩthya mĩlati mingĩ ya maendeeo na vaita ũyonekana nthĩnĩ wa ilovia ila syatũmĩka. We want this government to be efficient. We want government funds to be utilized in a very efficient way. We have got no two way about it. We want to, every shilling that is allocated for procurement of anything, whether it's an asset or consumables, to be used in a proper manner. Koskei na ũla nĩwe mũnene wa ũthũkũmi silikalĩnĩ nĩwaweta ovisi wa president wĩthĩwa ũitetheesya vanene mũvĩa ũũ kwa kwambĩĩsya maovisi nthĩnĩ wa kĩla kaunti, no kana kũtwaĩĩsya ũthũimi wa kandalasi silikalĩnĩ sya mĩtiũko mbee wa kũthũkũmĩthw'a, no kana kũsiĩĩa mũinũ wa ũlũsani kwĩsĩla kambuni sya wangangany'a. PPRA should start enforcing the law. If you don't have a procurement plan, if you don't have a consolidated annual procurement plan, don't procure. We are also ready to support PPRB to ensure that whatever they are doing, they do it in a very speedily manner, in a very objective way, so that projects don't stall, but at the same time, justice is done to the bidders who wants to work with government. Nzĩa ĩngĩ mbailu ĩla mũvĩa ũũ wa PPRA ũvanĩĩe kũtũmĩa no kana kũkũna vasi wĩthĩanu ũthũkũminĩ wake nĩ kũtwaĩĩsya mavundĩsyo ma matukũ aa kwa maofisa make kũkitana na nzĩa sya matukũ aa sya wangangany'a wa mĩtandaonĩ. Just like budgeting, procurement must be anchored on a procurement plan, which must be submitted annually by every entity. So what I'm confirming is the manual process allows many more gaps for blockade or blockage of audits. But like I said, the gaps of the historical systems are what the digital systems are going to plug. We are going digital across. There's no excuse about it. It is the most efficient way. It is the most real-time way of handling matters. And that is the position of government, that we are going to support all these institutions to ensure that in the shortest time possible, all of us will be digital. Koskei aneena ndeto ii kavindanĩ kala ĩkomanĩte na maovisaa kuma mũvĩanĩ ũũ wa kũlũnga wĩthĩanu wa kandalasi wa PPRA kũneenanĩsya ũndũ wa kwĩkĩa vinya ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ nthĩnĩ wa kũete wĩthĩanu ũthũkũminĩ wa silikalĩ mĩlatinĩ ya maendeeo. We are going to hold accounting officers responsible and accountable, and we are going to hold even the user departments accountable for each and every misstep that somebody makes intentionally in order to find a way of, you know, misdirecting government funds to other issues that, other uses that was not planned for. And that is why the plan must be there in place before anything else. Because without the plan, you will not even know all these allocations where they are supposed to be used in. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, tũisyokea ngewa ĩla nĩnĩ na ũsomea nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana President William Ruto aendee kũkũna kampeini na kũvanga ũndũ wa kũnyuvwa ĩngĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, na nĩkyo kĩtumi ũendee na kũsyĩmana na ayũmbe ma Azimio. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kako, Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta ta yĩendee kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ndongoi ingĩ, kana ĩĩ ĩngĩ nĩyaweta vai thĩna wĩvo, magavana ma Ũkamba maithũkũma na silikalĩ ũla wĩvo kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maendeeo. Ndongoi ila syĩvikĩte vaa itongoew'e nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior na Seneta Daniel Maanzo nĩmaweta ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 no nginya Kalonzo Musyoka ethĩwe ayũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Stahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Mũneeni wa ndongoi kauta kyamanĩ kya Wiper ila syĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko kĩla kyeethĩwa sub-kaũntinĩ ya Mbooni, wodinĩ ya Kako Waia, nĩwaumbũlĩe vyũ ĩla yĩvo kumana na ngalĩko ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwambĩĩsya kũtambĩĩa ndongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei na kũikusĩĩsya nthĩnĩ wa silikalĩ, ũndũ ũla wetete nzeve ĩla yĩsĩkanĩe kwa Kĩsũngũ ta tension. Vaa vakĩonekana ve amwe ma ayũmbe matonya kũlika ngalĩkonĩ ya Ruto na kwambĩĩsya siasa sya 2027, vaa Kalonzo akĩtũngĩa mũvea ayũmbe ma Wiper kũlea wĩto wa kũthi State House kũkomana na Mũsumbĩ Ruto na vatili yake kwamba ũkũlya ũkũũ kuma kyamanĩ kya Wiper. Na ndio mimi nataka niseme asante kwa waheshimiwa wabunge wenu wa chama cha Wiper kutoka Makueni. Wakati mlikuwa na kikao maalum 2 weeks kule Mombasa, mlipatiwa special invitation ya kwenda State House. Because sio kwamba walikuwa na tabia mbaya ama hawaheshimu mamlaka. Ni kwa vile walisema, "Kama unataka tuje Ikulu, ngoja tupate idhini ya chama." At least mujulishe chama. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ũneeni wa mama wa kaũnti Rose Museo wĩ na ũtũmani mũvithe kwa ndongoi imwe ila syĩkwĩliwa nitonya kũthi ũkwatĩanĩa na silikalĩ. Ĩkĩlikanwa kana vau ĩtina, Ngavana Mutula nũnawetete kana ndekwĩtĩkĩlana na maandamano ala meũvangwa nĩ Azimio, ĩndĩ vatili yake nũkũsisya ũndũ kũthũkũma na silikalĩ kũete maendeeo kaũnti ya Makueni. Nĩmũtavye kana twĩ na serikali ĩngĩ atwae ĩno ya Makueni. Wa kwasya tũithũkũma na serikali ndĩsĩ nĩ ĩva. Wona wasya ũithũkũma na serikali, thũkũma na serikali ĩla ĩ Makueni, nũndũ nĩyo wanyuvie. Eka ũtambĩa syĩndũ syĩ Ilovi, isi syĩkũtethya. Mũnene nũtwĩtie, nũndũ twĩamba ũsunga o kĩla mũndũ. Vamwe masuka. Nũndũ mo maimwĩkĩthya interview, manamwĩkĩthasya interview mayona ata? Yu Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkĩthya interview? Kani mũtavye, the God we serve ndakomaa. Manzo nĩwosa yanya yĩ na moko elĩ kũweta kana ngalĩko ĩla yĩ na silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnatũmĩie kanisa na ĩsyĩtwa ya Ngai kũng'ea kura, na nĩmeũkwatĩanĩa na Raila kũmantha aki na kumbũla kĩla kĩnaendeeye. Twaũtie ala mamwĩtaa Mwĩai, Mwĩai makona ũsumbĩ wetu. Tala maisha Mwĩai, Mwĩai. Twoyie kura na ĩsyĩtwa ya Yesũ. Tweekie syama na ĩsyĩtwa yaku. Nake Yesũ amea ata? Nye ndimwĩsĩ. Na ndikyo Raila Odinga ũnaisye andũ aa tũimesĩ. Mainoyie kura maitũmĩa kanisa. Maitũmĩa ĩsyĩtwa ya Yesũ. Na amba nĩweeka andũ naĩ malĩte kwamba kwĩtiwa kĩombe, na kenda wĩona ũsumbĩ wetu. Kũti ũmakũlya mekye kyaũ? Ũwakĩa masya nũnoyie kula, lakini ndwamina mĩaka ĩla ĩtiele, akai Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ose. Ndongoi o ĩngĩ nĩsyonekana kũmũkũnĩa maleve Kalonzo Musyoka kwondũ wa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2027. Upendo ukijua tunakupenda, ya kwamba siku itakapofika. Hii ingine wanababaishwa, mimi nasikia huko kwengine wanaongea, wanasema kwamba sijui wengine wameenda wapi, wametoka Jubilee wameenda wapi. Hapa utasikia ya kwamba kuna mtu wa Wiper ametoka akaenda huko ambako wanaenda kwa UDA. Kwa nini? Kwa sababu ni sisi tulikuja kwako, tukakwambia tunataka kusimama na chama yako. Sasa Wakamba hawa ama wapiga kura hawa walitupigia kura kwa sababu yako na kwa sababu ya chama yako. Mambo ya kugeukana hakuna. Tũkũea ngewa ya ngwatanĩo na twĩea ngewa ya 2027. Mũkamba akaema ũkwatana kĩndũ kĩmwe, o naitũ tũyĩsa ũi vandũ. Na nĩkũlya Mũkamba wa Mbooni, Mũkamba wa Mombasa, Mũkamba wa Kisumu, twambe ũkwatana tũilekya mũnene aende aketye kura kũndũ kũla kũngĩ. Kalonzo, ũla nake kavindanĩ kau watũngĩthya ũneeni wa ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni, Professor Kibwana, kyumwa kĩvĩtũku, na vala nthĩnĩ wa maandĩko make mũtandaonĩ wa Twitter, ũnawetete kana Kalonzo aketha na ĩvinda yũmũ athi ĩtunĩ kũelesya nĩkĩ ũnalekelye mbaĩ ya Mũkamba kwĩkala ũtee wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa na kũeka ene nthĩ mathĩne. Nũndũ andũ amwe meũkũna kelele makwasya Kalonzo aenda ĩtunĩ-ĩ, akakũlw'a-ĩ, mokũlyo. Mwona kĩvwana amwe mwĩe Kalonzo aisye atĩĩ, ĩkũlyo ĩmwe wĩkũlw'a nĩ Ngai. We Kalonzo ndatw'ĩkĩthisye kĩvwana ngavana? Nĩw'o kana ti w'o? Nasema, ene makũlyo makakũlanw'a. Yu vau mbevũnĩ Ngai mwene tũmwekensye vau. And as we are saying, let's relook at the matter, we discovered that wananchi pia wameumia zaidi. Ethĩwa kwĩ na nthĩ yumĩtw'e koti ũtaaoneka, ona ũkethĩa Kenya kwĩ Chevy nĩtonya kũna kumya koti wa nzeve ĩno tũveva ĩkumya. Ĩndĩ ona ũu wĩ o vo, ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper nĩyaweta kana vai thĩna magavana atatũ ma Ũkamba makĩthũkũma na silikalĩ kwondũ wa kũete maendeeo kaũndĩnĩ. Kwa unyenyekevu ili kwa Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbooni, kaũndĩ ya Makueni. Yeah. President William Ruto nĩwaweta kana nũkũthũkũma na ndongoi syonthe nyuve ateũsisya maũndũ ma syama. Aiweta ũteti nũnathelile na yu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ. Ruto nĩwasya kana atongoi ala matanakwata mwanya wa kũnyuvwa meteele ĩvinda yĩngĩ na mainenga ndongoi nyuve mwanya wa kũthũkũma ene nthĩ. Aineenea kaũntĩnĩ ya Nakuru kavinda kala ũkwambĩĩsya waki wa nyũmba sya ndĩvi ya nthĩ 50,000, President nĩwathingĩlĩĩla kana maũndũ ma ngethi ya handshake na livoti ya BBI nĩsyaselesye ũthũkũmi wa silikalĩ mbĩtũku. Nataka niwaambie asanteni sana wale wamechaguliwa kama MCAs, wabunge, magavana, maseneta, sisi wote tuliochaguliwa. Wananchi wamemaliza sehemu yao, wametupatia nafasi ya uongozi. Ile imebaki ni sisi kuungana na kupanga kazi pamoja, tuweze kutimiza yale tulikubaliana na wananchi wa taifa letu la Kenya. Ruhusa tumepata kutoka mwananchi. Wakati mwananchi alienda kupiga kura, alitupatia ruhusa ya kupanga mambo ya maendeleo na mambo ya kubadilisha Kenya. Hatuhitaji ruhusa ingine kutoka mtu mwingine yeyote, kwa sababu kuna watu wamezoea siasa mbaya, siasa mambo zamani, siasa duni, ati ya kwamba kiongozi amechaguliwa, amepatiwa idhini na wananchi, mtu mwingine anaenda kutengeneza barrier, anaenda kutengeneza mahali pengine, ati lazima sasa, kabla hujafanyia kazi wananchi, ati lazima uende uulize mtu fulani ruhusa. Hiyo iko wapi katika katiba ya Kenya? Kuna mpango kama hiyo? Ati kuna mahali imeandikwa kwa katiba ati kiongozi amepatiwa kazi na mwananchi, ati aende uulize ruhusa mtu mwingine tena amfanyie kazi mwananchi? Iko kitu kama hiyo? Na kama inahitajika ruhusa ya kufanya kazi mwananchi amekupatia, si unarudi kwa mwananchi kumuuliza ruhusa kama hiyo kazi alikupatia ufanye ama usifanye? So tuwache hiyo mambo ya upuzi. Nitakuwa na mikutano na viongozi wengine wa kaunti zingine wote bila ya kuuliza ruhusa mtu yeyote, kwa sababu tunapanga kazi tumepatiwa na wananchi wakati walituchagua. Mimi nataka niwaambie wale hamkupata nafasi ya kuchaguliwa, mungoje nafasi ingine, mtupatie nafasi tufanye kazi na hawa wamechaguliwa, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Atalii 1,032 kuma nthĩ sya nza nĩmavika vaa nthĩ ya Kenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 8 kũikya nthĩnĩ wa kĩsukĩo kya Mombasa, ĩtambya yĩla yawetwa kwĩthĩwa ne ũvuũkyo mũnene kwa sekta ya ũtalii. Meli na ĩla nĩ ya kelĩ kũvika Kenya mwakanĩ ũũ, ĩtina wa ĩla ĩnavikie mwainĩ mũvĩtũku ĩkuĩte atalii Edward Kamau, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũthũkũmi na ngwatanĩo nthĩnĩ wa kĩsukĩo kya Mombasa, nũkũweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene na yĩla yĩvanĩte kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ĩno. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ sekita ya ũtalii ĩtina wa meli ĩĩ MV Atania na ĩla ĩkuĩte andũ 1532 kũtũa nthĩnĩ wa poti ya Mombasa ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ mwendo wa saa 8. Katĩ wa andũ aa 1032 nĩ atalii na ala makwĩthĩwa maitambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kwĩtanĩthya vaa Kenya, syĩvo itheka sya nyamũ ta Tsavo na Masai Mara, katĩ wa isio ingĩ, ũndũ ũla Edward Kamau, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũthũkũmi na ngwatanĩo nthĩnĩ wa poti ĩĩ ya Mombasa, ũkũweta kana nũtetheesya vanene kũũkĩlya ũtalii na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. The vessel docked here around 2 o'clock in the morning, early morning, and therefore it's going to stay here until today evening. It's carrying a total of 1,532 people, that being 1,032 passengers and about 500 crew members. And thus, it is a high capacity vehicle in terms of tourism. The tourists have already disembarked and gone for excursions. Some have gone all the way to Masai Mara, some have gone to Tsavo, and of course, some have gone to the local areas in Mombasa just to make sure that they see the tourism, tourist attraction areas. Meli ĩĩ nĩ ya kelĩ mwaka ũũ kũete atalii ĩtina wa ĩla yavikie nthĩnĩ wa poti ĩĩ ya Mombasa mwainĩ mũvĩtu, vala ĩngĩ ĩkwĩkwatĩwa kũete atalii angĩ mwainĩ wa kana. We're glad that the season has picked up well for the Kenya market in terms of the cruise tourism. The season started in September last year in 2022 and is going to end around April. So far, we are glad and we are happy to have received four vessels so far. And this MV Atania is the second one this year, that is 2023. So what that means is that it's a great thing for our economy and Kenya at large because of what the effects that cruise tourism has in the economy. Edward nĩwaweta kana ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ, ene ianda kĩvathũkany'o yĩvo ngwatanĩo ya ũtalii nĩw'o ũtumĩte maũndũ ma mũthemba ũũ mavikĩĩa kwaĩla kyelelo kĩnene ne kwaĩlya ũtalii na ũkwati wa nthĩ ĩno. So this has been achieved through collaboration amongst the different government agencies and private players who work together to ensure that the cruise tourism is adequately and effectively promoted in the country. We know destination marketing is very important, so we work closely. Kenya Ports Authority works closely with Kenya Tourism Board and the other players in the industry to make sure that these kind of vessels are well received here and they have an enjoyable stay. Captain wa meli ĩĩ nĩwaelesya kana kyalo kyoo kĩ kyaĩlu na nĩmatana kũthokywa nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ ya Mombasa. First of all, I would like to say that I'm very pleased and happy to visit Kenya. That is the first time for the Artania to visit Mombasa, and with this warm and nice welcome, I'm pretty sure that we will put it in the program for the next years, of course. And yeah, the ship is coming. Recently, we had a passenger exchange in Mauritius. We had few ports in Madagascar, and today, early in the morning, we arrived in Mombasa, where almost 800 passengers went for the excursion at different places. I'm pretty sure that they will enjoy very much nature and hospitality in Kenya. We have mostly German passenger, and we have about 500 crew on board, which is about 30 nationalities from all over the world. And as I mentioned, we are pleased with your welcome and your hospitality. I'm sure that it's necessary also for your country, more and more cruise ships coming to make a deal and to grow industry of the tourism, and I wish you all the best in this aspect. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Angelina Musee nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Teresia Mwende atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 nĩendee na kũmanyĩthya kwa yu tiwa nesa.